Halo teman-teman, berjumpa lagi bersama Habibie Ahmad Channel. Wah, di sini indah banget ya teman-teman. Wow. Lalu kita mulai mencari ada apa ya? Ada apa ya teman-teman? Oh, kita cari lagi ada apa? Wow, ada topeng ondel-ondel teman-teman. Dia sendirian teman-teman. Yang cewek kemana ya teman-teman? Ayo kita cari lagi. Wow, ada Ipin. Wow, ada Ipin teman-teman. Ipin sama Upin teman-teman. Wow, karena aku sendirian. Wow, itu ada Doraemon teman-teman. Wow, bagus banget ya teman-teman. Wow. Ayo kita cari lagi. Wow, ada boneka boba teman-teman. Wow, ada boneka boba teman-teman. Ada 2. Oh, kita cari teman-teman di sini. Ada apa ya teman-teman? Wow, ada ondel-ondel teman-teman. Wow, ada ondel-ondel. Dia yang cowok teman-teman. Ayo kita cari lagi ada apa ya? Wow, ada Pop-It SpongeBob yang jumbo teman-teman. Wow, gede banget teman-teman. Wow, gede sekali ya teman-teman. Ayo kita cari lagi ada apa ya? Ada apa ya? Wow, ada Pop-It teman-teman. Wow, ada yang Pop-It baju, Pop-It Pop-It kuda poni. Ada 2 teman-teman. Ada lagi yang bebek. Ada yang love. Ada yang dinosaurus teman-teman. Wow, bagus sekali ya teman-teman. Wow. Ayo kita taruh di sini teman-teman. Dadah teman-teman. Jangan lupa subscribe ya teman-teman. Dadah.